Tæ neiliang yong i kam ka dorbar chnong Sohbapmsuang kwah i u pynche ne ka janmiet heitoh u release ya kini ki lucky draw. Neibhah em i jingbakla yong i heitoh u booh ya ki prize yong ki lucky draw. Tæ ha ka first prize da booh i da ka Alto K10. Hynrei hei thaw ka Alto da change da booh da ka Celerio X na ki daw wa ka Alto K10 wa da khang ka company ym yoh kari de u booh hei thaw katkam ka first prize, tæ da booh noh i da ka Celerio hei thaw ka Alto K10, katwa ha ki ticket u neh ki kamjooh hi ki dur yong ka Alto K10, tang ha ka prize manda em ki nongjop unu pa unu ki lok ki jor kiwa pam ya kani ka first prize toh u yoh ki da ka Celerio X. Tæ kyrpad ya liang ki paidbah u ya krehlang chirup wa i ka dorbar chnong lyngba kini ki jingpynche yong i, katwa ki prize yong ki second bad ka third prize u neh ki kamjooh hi katkam kawa da print i ha ki lucky draw. Ka second prize toh ka cash 50,000, ka third prize toh ka fridge. Tæ kyrpad neiliang ki lok le u ya krehlang, ym ho u chim kabu ki ya ini jingbakla yong i, tæ da pynche ne ka miet. Ba tang, ka mong ha chwa wa wai ya kani ticket, ini ya, chnong Sohbap, yow man hi ko, ko lai bait lar ti kam waroh angnud hi ka chnong waroh hi, ka mong nga lo ko manong wan nong wai ne ka janmiet, yow man hi ko kani jingwai hi ni yow man lo ko. Ko lai bait lar ti, na wa sdang ka mamut wa thmu, yow man hi ko ka ticket le ko malut plak ne kam ong ka jingkhreh, yow man ko ni ka fete, ko yoh nong yoh ni, Twitter ni, chi jar ko.